Perché anche lui al arbitro, ma proprio al arbitro. Proprio al arbitro, Cota, ma... Vai, vai! Dai, dai! No, se sbaglia questa. Porca puttana! Sì, tu invece ti prima, scusa. Belluno, anziché... Uomo! Dai, portala! Fatalità del... Ma si può giocare, dopo l'era... Bravo, Bardo! Bravo! Bravo! Oh, vai, bravo! Bravo, Simo! Però quando che el balon da qua sa sempre che si... È l'unico che salta, no? Dai, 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 gol! Bravo, Masu! Ai, ok, per fortuna. Bravo, campione. Mamma mia, bello.